Күннээх саха. Айыҥат хаантан аналлаах алгыс санаам салыйбатын, үрүҥ айыыттан төрүттээх үтүө тылым өлбөтүн, диэн Сергей Афанасьевич Сибиэрэп Кыыл Уола эппит тылларын алгыһынан халайар уонна үтүө тылынан ахтар дьонунан кини уһуйбут, ииппит ырыа-үҥкүү ансаамбыла буолар. Быйыл Сибиэрэп ансаамбылын 60 сыла. Бу үөрүүлээх түгэни бэлиэтээн, күннээх саха биэриигэ Сибиэрэптиин алтыспыт дьоллоох дьону кытта билсэбит. Киһини долгутар ытыс тыаһа, көрөөччү сүрэҕин таарыйар кэрэ көстүү. Бу Сэргэ Сибиэрэп Кыыл Уола төрүттээбит ансаамбылын араас сылларын кыттыылаахтара, 19 буоланнар, Дьокуускай куорат киин сыанатыгар тахсан умнуллубат түгэни бэлэхтииллэр. Кэккэлэһэ турар ытык-мааны кырдьаҕастар хаһан эрэ уонаҕастаах, хүрбэччэлээх сылдьаннар Сибиэрэптиин тыыннаахтыы алтыспыт дьоллоохтор. Быйыл кинилэр уһуйааччылара айбыт Куллустай Бэргэн этнобалетка кыттан, айымньыны ситэрэн, хахалыы тыыннаан биэрэллэр. 1957 сыллаахха Улуу Москва куоракка аан дойду ыччаттарын уонна устудьуоннарын алтыс бэстибээлигэр Саха сириттэн саха норуота айбыт, дириҥ ис хоһоонноох суос-соҕотох оһуор үҥкүүтүнэн кыттыбыт ансаамбыл кыттыылаахтарыттан Билигин үс ытык-мааны кырдьаҕастар бааллар. Дьүөгэлии Мария Акымова уонна Эбдокия Трэппиимэбэ ону кытта Хемен Зедгенидзев. Мин оттон ону бүтэрэ сылдьар киһи хаҥа олоҕолорун дьоҥҥо эргэ атаххан эрэр киһи буолла. Онон бу кырдьаҕас киһи эппитэ тыыммыта миэхэ улахан оруоллаах уонна кини эппитэ мин үҥкүүбэр сылдьыбыккыт туһунан Хойутун хойут кэлин даҕаны эһиги ааттана сылдьыаххыт уонна чиэстэнэ-бочуоттана сылдьыаххыт диэбитэ. Ол инньэ диэбитэ бу туолан биһиги бу кэлэммит чиэстэнэ-бочуоттана олорорбуттан мин наһаа үөрэбин. Бу сааһыран баран холобура мин онно сүүрбэккэлээх буоллахпына иккилээх киһи кэлэммин манна бу эдэрдэри кытта үөрэн-көтөн көрсүһэн, бу оҕо сааспын санаан сылдьарбыттан наһаа бүгүн үөрдүм, долгуйдум. Сергей Афанасьевич ити оһуорун күтүөр кыттыбытым уонна китайскай үҥкүүгэ онно то аккаастаныллыбат буолла дьэ барытын ол кини эттэ да барыта туолуохтаах ону бу дьикти айылҕаттан талааннаах киһини кытта алтыспыппыттан аһара үөрэбин уонна махтанабын киниэхэ. Кини биһи инники олохпутун даҕаны, инники туохпутун барытын дьолго кыымнаан дьэ кэбиспит диэххэ сөп. Чаңраликуньо пергигипио юишин хваше шуйдекунього Кинигэжете шушо сыситуле преву шихинди жуагио преко Релёли күнё пьяликчи шуларсуся ягнюсю яю коля яюе я упиля я упо Ханханава тинчэн чопиго. 60 сыл аннараа өттүгэр Улуу Москва куоракка бүтүн аан дойдуну түмэр улахан ыччат бэстибээлигэр Саха сирин көмүскээбит кыргыттар уонна уолаттар билигин хайсах ытык-мааны дьон буолан ыччакка сүбэ-соргу биэрэр үтүө кэмнэрэ. Семен Александрович ол кэмҥэ учуутал идэлээх эдэркээн уол Улуу Москва куоракка Хаха ыччатын чиэһин көмүскээбитинэн Бу курдук киэн тутта кэпсиир. Үҥкүүбүтүн үҥкүүлээтибит. Хаамай бүтэһик финальнай биһиэнэ көрдүбүт. Ээ, мэ хайҕал бөҕө, үөрүү-хаһыы, ытыс таһыныыта, буозгулас диэн эҥин диэн эдьикти. Онон дьэ түмүктээбиппит оннук бүтэһик үҥкүүбүт ол быыстапкаҕа буолбута. Оһуор үҥкүүтүн 1957 сыллаахтан үҥкүүлүүр, уһуйар, Хибиэрэп ылгын кыыһа, бастыҥ үөрэнээччитэ, атаахтаппыт, маанылаабыт хаан уруу балта, Чугас аймаҕа Мария Билиппевна Кириллина Егорова билигин Түбэй Дьаархан ытык-мааны кырдьаҕаһа. Марууса диэн сөбүлээн ааттыыр ылгын чыҥыйа кыыһын Хибиэрэп кыра эрдэҕинэ элбэх оҕоттон бэлиэтии көрөн ансаамблыгар ылан үҥкүүлэппитэ киниэхэ умнуллубат олоҕун чыпчаала. Дьэ Марууса аны кыһын Туохтуубут Москваҕа барабыт. Ээ, оһуор үҥкүүтүн туруорабын эмиэ онно Москвалыырбыт буолуо, дьэ оннунан кыттыаҥ этэ дуо диир. Ону ылар буоллаххына кыттабын буоллаа дии диэтим. Аны дьэ ылабын, ону оннук толкуйдаах ырыт, аны кыһын ол декада диэҥҥэ Москваҕа барабыт. Дьэ онно бэлэн ырыт диэн буолла. Онтон оннук ону эдьиийим Кафабын удаҕанныырын көрөөччүбүн, онно миигин удаҕан кыммыта ол. Ону ол удаҕаннаан онтон устунан күн бүгүнүгэр дылы удаҕанныы сылдьабын. Ньукула Хабырыылабыс ансаамбылга үҥкүүлээн, мусукааннаан, улахан учууталын утумнаан, кини үтүө суолунан сирдэтиллэн, культура эйгэтигэр үйэтин-сааһын тухары үлэлээбитэ. Биэримээ үлэлиир тахпынан эргэппин биэрэп улахан бэстибээл буолар онно оҕолору талар үһү диэн кэпсэл буолта онно бэйэтэ чисто бэйэтэ кэрийэ сылдьан талбыта онно буоллаҕына туох Чэ туох диэххэ музыканы диэн Сергей Прозиберов туохтан сүрдээхтик өйдүүр этэ. Холобур, мин аан маҥнай баянист буолбутум, онно буоллаҕына онтон туран кэлин ударнайга көспүтүм. Ону Сергей Афанасьевич Дьэ, оо, дьэ, эмиэ сыыһа оонньуу олорор буолла дии. Итинник этэ дуо диэн олох туох да чаҕылхай маадьыга этэр этэ. Сити дүҥүргүнэн булаайаххынан көхсүн дьөл таһыспыт киһи баар ини. Итинник этэ дуо, тоҕо сыыһа оонньуу олороҕун диэн боруоста туохтан суоккайдык билэр-көрөр кытаанахча Аны туран ол биирдиилээн үҥкүүгэ буоллаҕына эмиэ хас хамсаныыҥ аайы, хас туоҥ аайы барытын бирбиэккэлээн уонна ханна сыыһа оонньообуккун сразу онно малтачыйа этэр этэ. Онон дьэ бу Сибиэрэби кытта сылдьан улахан дьоллоох киһинэн ааҕынабын. Сибиэрэп ансаамбылыгар аҥардас Сунтаартан эрэ буолбакка, чугастыы сытар Ньурбаттан кытта ыччаттар бааллара. Бу үлэһит эдэр дьоннор бары да улахан сүүмэрдээһини баран үҥкүүлүүр, ыллыыр чиэскэ тиксибиттэрэ. Ньурба Марҕоһопхуос концерын көрөн баран хэттэ оҕону подбордаабыта. Биһиги ол быыһыгар бу Уйбаан Никитис уонна мин хабыллыбыппыт. Хэттэ буоламмыт. Ото хорохторбут Татьяна Николаева Владимир Антонов эҥин элбэхтэр. Ото хэттэбит. Онтон отон Элгээйигэ Хунтаарга бараммыт икки ый эрчиллибиппит. Хунтаар оҕолоро Элгээйи дэриэбинэтин оҕолоро аатыраммыт. Москва бардахытына инньэ диэн этээриҥ диэбиттэрэ. Вот. Онон онтон ыла дьэ оҕонньор илиитигэр атаҕар киирбиппит дьэ ыарахан кытаанах этэ. Биирдэ ото мин ыллаан-ыллаан бараммын үҥкүүлээ диэтэ, ону айакабын билиин үҥкүүлээн бүттүм дии диэммин тутуллан турардаахпын. Самодеятельность туох куруһуок буолбут? Куонкурус улахан. Элгээттэн кэлбиттэрэ, Сунтаартан кэлбиттэрэ, Ньурбаттан иҥин. Дьэ ол онно ол мин үҥкүүм диэн мэйэм эмиэ ол Дурус Бунаролов диэҥҥэ мэйэм хайдах эрэ солист быһыытынан син үчүгэй оҕус туохтаах ыччаттары иитэммин көрдөрүммүн онно үҥкүүлээппин. Сергей Афанасьевич олорон жюрига аллара залга олорон эппит этэ бу уолу мин ылабын диэн. Дьонтон Биир сыл курдук киниэхэ дьэ үҥкүүтүнэн үлэлээбиппит. Евдокия Максимовна Ньурба Хоролу сириттэн сылдьар 85 саастаах далбар хотун Хибиэрэп туһунан этэрэ олус элбэх. Кини үөрэҕиттэн кынаттанан, билигин кини оһуохай далбар этээччитэ. Кыргыттар хайдах ыал ийэтэ буолуохтааҕын туһунан, уолаттар хайдах ыал аҕата буолуохтаахтарын туһунан аһара үчүгэйдик кэпсиир этэ. Ыал ийэтэ Ыал аҕата буттаан-аттаан кэллэҕинэ, күлүү эрэ тоһуйуохтаах. Оттон эр киһи буолан баран биирдэ эмэтэ аһаан-сиэн кэллэҕинэ, хомоттотун иҥин биллэриэхтээх диэн. Сорох дьоннор хомойбуттарын даҕаны, үөрбүттэрин даҕаны биллэрбэккэ. оннук дүлүҥ курдук сылдьааччылар диэн. Оннук буолумаҥ да холор хотуйдар диэн. Уонна уолаттары этээччи күөх моҕойго ылларымаҥ, күөх моҕой диэн алдьархайдаах сидьиҥ куһаҕан диэн. Мин күөх моҕойу эмиэ оҕус курдук мөҥүрээбитим, ап буолан кистээбитим, түөрт атах буолбутум икки эмээххин туххара диэн. Ол үчүгэйи хороҕор куһаҕан буолааччы, оннук оннук буолуоҥ нохолоор диэн. Һээт. Иккис Тойбохойтон сылдьар Уйбанова Дуунньаны Хибиэрэп 1964 сыллаахха сааскы самодеятельноска кытта сырыттаҕына бэлиэтии көрөн ансаамбылыгар ыҥырбыта. Кини баар буолан биһиги бу бачча ааспытыгар дылы чиэстэн сылдьабыт диэн үөрэбит. Кини ансаамбылыгар сылдьыбатахпыт буоллар маннык биһигини ким да ыҥыран чиэстээбэт. туох бочуот таабат этилэр буоллаҕа. Онон кини аатыгар дьэ сүгүрүйэбит. Айылҕаттан музыкаҕа, айар эйгэҕэ дьоҕурдаах Хибиэрэппит айылҕалыын алтыһан, музыканы оҥорон айан таһаарара диэн уһуйуллааччылара Татьяна Фомина уонна Анастасия Васильева бу курдук кэпсииллэр. Это аныгы үҥкүүгэ музыкант суох, композитор суох эбит. Үҥкүүһүт эрэ киһи үҥкүү мелодиятын айан, үҥкүү музыкатын суруйан эрэ үҥкүүнү оҥоруон сөп эбит диэммин. Ону Зверев ойуурга сылдьаммын, миэхэ ойуурга сылдьаммын сырыттахпына туох баар хатыҥ хэбирдэҕэ, тиит лабаата, сэппэрээктэр, от атаххар сыыгыныыра, атааҥ анныгар мутук тосторо иҥин миэхэ барыта ол кыыллар сүүрэн ааһаллара чыычаах туоҕун кынатын тыаһа иҥин миэхэ оркестр буолан иһиллэр диэн. Мин кэргэним Баһылай Денисович балаҕан ыйыгар Дьокуускай куоракка кэлбитэ Сунтаартан, Бүлүү Ньурбаттан. Ол кэлэн үс ый буолбатаҕа, ыйтан ордук үөрэнэн баран ол тоҕус инструменнарын илдьэ кэлбитэ Ньурбаҕа. Уонна дьонтон таһаҕаламмыта бу тоҕус инструмеҥҥа оркестровка хоруйута. Оһуор үҥкүүтүн мелодиятын. Ону тоҕус чааска дылы репетиция киэһэ тоҕус чааска бүтэр этэ. Ол кэнниттэн биирдэ оркестровка оһоруллуохтаах. Онон Сергей Афанасьевич бу уолга улахан соругу туруорбута. Күнү быһа бу оһуорун үҥкүүтүн, доҕордоһуутун үҥкүүтүн репетициялээн, үҥкүүлээн, үҥкүүлээн баран тоҕус чаастан ол оркестровка хоруйута манан аҕай дьыала буолбатах этэ. Оттон эдэр буоланнар буолан тулуйбута буолуо дии саныыбын. Ол оркестровка хоруллуутугар мин ол кэргэним, ол иһин аргыстаһан дьиэбитигэр бараары кэтэһэр этим. Айылҕа оҕолоро айылҕабыт аркыастырын араас эгэлгэ тыаһын-ууһун сүрэхтэринэн сөбүлээн, дууһаларынан ылынан, кулгаахтарынан дуоһуйа иһиллээн, куттарын-сүрдэрин туттаран бу куугун тыаһы, бу күөгэйэр күөх чээли, бу айгыр силик аар тайҕаны, аан ийэ дойдуну амарах дууһаларынан араҥаччылаан харыстыыл буоллахтара. Ону барытын Сибиэрэппит этинэн-хаанынан, өйүнэн-санаатынан ылынан муусуканы иһиттэн оҥорон таһаарар диэн Һэргэ Лидочен ансаамбыл 67 сыллаах кыттыылааҕа бэлиэтиир. Таҥара биэрэр даара музыка диэн хэптэ. Этирге не всем дано. Хапта. Улуу музыканнар баалар батта, бэйэ айар кыахтара суох балачалар. Оонньуур дьоннор. Инструментальщиктар диэн ааттаналлар. Айбаттар хатаан. Таҥара биэрбэтэ, но они исполнители. Нотаны хуруйан биэрэллэр, ону кинилэр оонньууллар. Оттон Хибиэрэп киэнэ ханнык да туох Нотная да грамота суох, илбэккэ да диэни билбэкки, но киниэхэ айылҕа биэрбит бар бары түттэн. Били Просто диэтэххэ айылҕа оҕото диэххэ. Сибиэрэп эдэр дьоҕурдаах ыччакка хараҕын хатаата даҕаны хайаан да ансаамбылыгар дьарыктаан ырыаһыт-үҥкүүһүт оҥорон таһаарара. Үгүс үөрэнээччилэрэ Элгээйи нэһилиэгиттэн ыччаттар этэ. Дьону сөпкө талар киһи этэ. Холобур, аан маҥнай ансаамбыллары эбэһээтэлинэ олох Холобур, миигин кини билбэт буолуо. Онно гынан баран аҕам маҥнай киирэргэр эбэһээтин ыллыахтааххын. Биитэр буоллаҕына эбэһээтин үҥкүүлээн көрдөрүөхтээххин. Аны миигин ыллаппыта, ыллаан көрдөрбүтэ. Мин аны ырыаҕа олох сыһыаным суох. Спорт өттүгэр уонна үҥкүү өттүгэр эрэ сылдьыбытым. Оскуолаттан илдьиэхпиттэн уонна акробатиканнан дьарыктаммытым. Онон били Онтон били маҥнайгы иккис ыҥырааһыннарыгар буолла мин оруобуна үөрэххэ кэлэн хаалбытым. Онно ыҥырыллыахтаах этим эмиэ. Хат үөрэххэ кэлэммин специальность ылбыппыттан онтон үөрэбин. Ол үҥкүүнү батыһа илдьибэккэбин. Онтон оруобуна үөрэҕи бүтэрэн бараммын кэлбит сылбар оруобуна 6-7 сыллардаахха ол эмиэ ансаамбыл тэриллэригэр онно ыҥырбыттарыгар онно илдьибитим. 1969 сыллаахха Кыыл Уолун туһунан улахан киинэ уһуллуутугар кыттыбыт дьон үксүлэрэ билигин ыал эһэлэрэ, эбэлэрэ буолан олороллор. Онтон биирдэстэрэ быраас идэлээх кыыс уһуйааччытын кытта алтыһыытын бу курдук ахтар уонна саныыр. Кэллэхпит аайы хассыарда сэрээккэлэтэр, онтон үҥкүүлэтэр, чэ үрдээҕин диэнник кыһанан туран үөрэтэр. Уже һэт туона буолуохтаах киһи убаҕай хонуктаах хараҕын эппирэһилиэтэн кэлбит. Просто хараҕын уута сүүрэ сылдьар, онтон эмин куттар. Ону ол диэбэт бириэмнэ ылайбакка-элэйбэккэ дьол ыччаттарын бүтүннүү курдук эччийэр. Онтон куттанабын да куттанабын, оһо куттанарбын таһа өттүнэн киирин аһынарым бэйэбин хотто. Били эмин куттаар бирээмэ эмин тоҕо түһэрэ ыһыһар, аны оччолорго били били пипеткалара өстүөкүлэ. Ону хараҕын да таарыйа ыһыһар, куттана-куттанабын бараммын, алар эмин хараҥа эмин кутан биэрэбин да диибин. Чэрэ тамылары кутара сатананы тоҕо түһэрэ ыстым ээ бу диир. Онтон хараҕын эмин кутан биэрэбин, хараҕын ыраастаан биэрэбин, онтон эн ачыкылаах сылдьыахтааххын, ону эмкин өр баҕайы туттар эбиккин, үс эрэ хонук буола-буола уларытан иһиэхтээххин диибин. Бэт ойо мен бу туга үөрэхтээх оҕону ол онон хантан билэмин ити эмтиэкэҕэ үлэлиибин, онно эм оҥорооччубун. Ээ, чахата бэт эбит. Чэ, ол үс хоно-хоноҥунан миигин дьаһай. Дьэ эмпин баран аҕалаар уонна эмпин кут диир. Дьону дьэ үлэм ол буолла. Мен ачааҕа буолан алым, хиэнэ кыыс буолан аллым. Онтон Елизавета Павлова атыыһыт идэлээх далбар хотун бу киинэҕэ уһуллууга хайдах кыттыбытын, таллыбытын туһунан истиэҕиҥ. Аты мин бу киинэҕэ уһулларбар тыаҕа үлэлии сылдьыбытым. Продавеһынан аҕам маҥнай үөрэҕи бүтэрэн баран. Онтон Зверев киинэҕэ уһулла сылдьаллар диэбиттэрэ, ону били киһилэр тиийбэт диэннэр миигин ол эппиттэрэ этэ били уруккуттан үҥкүүдүрбүн эмиэ көрөр буоланнар, ону хата халайааччым Трофим Афанасьевич сөбүлэһэн бу манна киирэммин ол ый курдук били үҥкүүгэ кыттан үҥкүүлэспитим. Конечно, оттон били Сергей Афанасьевич Зверев бу улуу киһи буоларын туһунан мин оҕо эрдэхпиттэн хайдах эмиэ билэбин. Уонна кини били талааныгар олох хайдах үгүрүйэбин. Уонна бу киниэхэ кэлэн дьэ кыттыһан эрэрбиттэн олус диэн үөрбүтүм. Саха фольклорун, саха уус-уран айымньытын иҥэриммит айылҕаттан айдарыылаах ырыаһыппыт, тойуксуппут, олоҥхоһуппут, уус-уран айымньытын уһуйааччы, чинчийээччи, тарҕатааччы, олох улуу оһуорун уруйдаан-айхаллаан, дойду үрдүнэн саханы саха дэппит Кыыл Уолун аата 115 сыллаах өрөгөйдөөх үбүлүөйүгэр дойду тэбэр сурэҕэр, Улуу Москва уонна Санкт-Петербург куораттарыгар араас таһымнаах тэрээһиннэр нөҥүө ааттаабыппыт. Манна сүрүннээн Элгээйи нэһилиэгиттэн ансаамбыл кыттыылаахтара көхтөөх кыттыыны ылан тэрээһиннэри сахалыы куттаан биэрбиттэрэ. Кини бу улуу киһи буолан дьэтин маннык кэллэхпит буолуо. Онон дьэкиниэхэ олох үгүрүйэбит иргэтийэ. Бу ансаамбыл кыттыылаахтарыттан хаамай эдэрдэрэбин диэн олоробун. Тохсус кылааска үөрэнэ сылдьаммын кыттыбытым. Онон миигин өтө көрөн бу маннык кытыннарбытыгар дьэ бу улахан тэрээһиннэр, улахан бу айылҕаттан айдарыылаах киһиэхэ маннык миигин талан ылбытыгар улаханнык диэн махтанабын уонна отон дьоллоохпун дэнэбин. Кини төрүттээн хаалларбыт оһуор үҥкүүтэ уонна оһуохайдара эҥин өссө үрдүктэн үрдүккэ дабайан тахсалларыгар баҕарабын. Уонна бу үҥкүү ансамблларын оҕолоругар эмиэ улахан ситиһиини ол фестивалга кыттаннар эмиэ бу урут бастаах сылдьыбыт дьоннор курдук эмиэ үчүгэй ситиһиилээх кэлэллэригэр баҕарабын. Уһуйааччыларын аан дойдуга ааттыыр улахан таһымнаах тэрээһиннэргэ ансаамбыл эр бэртэриттэн Анатолий Ивановы кытары Юрий Иванов сылдьыбыт уонна кыттыспыт дьоллоохтор. Бастакы оркестрга алтыайатталлаахха контрабаска оонньообутум. Оны куоракка Дьокуускайга кэлээттэхтэринэ, онтон Иркутскайга барбыттар, онно ол барсыбатаҕым. Онтон байааҥҥа буоллаҕына бу кимиэхэ кэлин киинэҕэ уһуллалларыгар ити оһуор үҥкүүтүгэр эҥинигэр байаанынан оонньообут уонна оркестрга тэҥҥэ холбуу бииргэ бар. Баһылай Дьэлээнэп кэлэн уонна туохтуур музыкатын оҥорон биэрбитэ. Ону оонньообуппут. Манна туох саххыбаппыт. Бу Николай Архипов. Баяна. Музейга турар баян. Сүдү киһибит Сибиэрэппит үҥкүүтүн уһуйааччылар, тупсаран биэрээччилэр олус элбэхтэр. Онтон иккитэ Сибиэрэптиин, төһө да аҕыйах кэмҥэ алтыспыттарын да иһин, кинини тыыннаахтыы көрөн холобур оҥостубут дьоннорунан Лилия Иванова уонна Василиса Романова буолаллар. Дьиҥнээх кинилэр үөрэтэ сылдьата хаха хаһан даҕаны маннык чиккэҥнээн ото маннык ыстана сылдьыбат хаха үөмэ сылдьыбыт аанньык сылдьар наар махтанар наар тоҥхо дьэ инньэ диирин өйдүүбүн эптэ наар үөһэттэн көрдөһөр хайыр миэхэ ыллан кыын турардаҕа дии үөһэттэн көр эн үөһэ сылдьаҕын дьонноргун көрөҕүн иҥ гынаҕын үөһүн үүрэн алаҕын игин дии оннук быһаарар эптэ холобурун ис хоһоонунан движениенэн көрдөрбөт ону хайдах эрэ оннук гыннахына хэп хэп ити барыа ити барбат диэн оннук уларытан это уже постановочная работа вот ону мин кинини хаама убастыырым ол холобурум буллаҕына олох ырытан үөрэтэн үөрэтэ иликтэр үчүгэйдик Ону уһуорун үҥкүүтүн оттон бэйэм көрүүбүнэн уһуор үҥкүүтүн эмиэ туруорбутум. Уонна оттон ити хомустааҕы диэн эппитим. Хомус хомустуу хомустуу оҕолорун сарсын сарсын сарсыардатыгар ити буоллаҕына Итини олох хойут мин исписэлиис буолан маан туруордаҕым дии. Холобур, тугу кульпросвет үҥкүүтүн отделениетын бүтэрбитим. Аха, онно онтон кэлэн бараммын дьэ били туохпар үлэ оройуоннааҕы дом культураҕа Покровскайга ыҥыраннар онно үлэлээбитим. Ол сылдьаммын кини ол урут өссө ымыйа үҥкүүтүн туруорбута дии. Биһиэхэ ол иһин буоллаҕына ымыйалаах игин били чороонноох уонна өссө бурдук кымыс кутар иһиттээн игиннээн маннык ити удьаах ымыйах бадаайы диэн барбат онон кымыс куттара куттара ыччаттарга эмиэ онно маарыннатаммын диэн били кыратык иһин оскуолаҕа сылдьан туохтаабытым иһин хааллаҕа дии. Онон эмиэ үҥкүү туруора сылдьыбытым. Улуу киһи айар үлэтин салҕааһыҥҥа, утумнааһыҥҥа, ансаамбыл кыттыылаахтарын түмээһиҥҥэ Захар Ильич Саввинов уонна Уйбаан Федорович Баһылыев сүҥкэн оруолу ылаллар. Быйыл бас-көс дьоннор быһаарыыларынан Ыгыаттаҕа Хибиэрэптиин алтыспыт дьоллоохтор көрсүһүүлэрэ төрүттэнэн ансаамбыл 60 сылын бэлиэтиэхпит. Тугу эрэ тутаары, тугу эрэ айаары олох тиэтэйэ сылдьар этэ. Ол оннук туох эрэ киниэхэ айымньы киирдэҕинэ дуу, иэйии киирдэҕинэ дуу, олох дьэ олох олох оннук кини идэлээх этэ. Уонна буоллаҕына кини үчүгэй.